Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ibá aijja argwá hóbor loi házir óiyi, ziyót mazé onorar háziri alok alok dec ókkolor hóbor fua zaibó, háziri Racia Yukreinor babote endilla háziri Thailandor babote ekkán hóbor asé, yíano fua zaibó. Te háziri onorar foila cúruttu hoiyum de, yían óilde Gazar babote de ar zin Iranor babote asé, yíanor agottú hoiyum, hás gorí ere bútore Gazar gín agottú hoiyum, yá bade Iranor gín, yá bade baár decor zin asé, yíanor hoiyum. Te ibá Gazar babote ze riport ór, ibá beca beci hótara riport ókkol montú aiyér. Hás gorí ibá Amerikar torfóttun abar noiya gorí óre Israelore 510 miliyon tiyar hátiyar besibálla bóli approve gorí di félaiye. Mani ekdom ejazot di félaiye. Mani, 510 miliyon tiyar hátiyar Israele Amerikar torfóttun zette mone hoó, ehón mone hoilé ehón approve gorí di félaiye. Mani ehón mone hoilé ehón zette mone hoó hátiyar kini Israel aníyore Gazar hélaf, Iranor hélaf estemal gorí faribó bái, endilla 510 miliyon tiyar hátiyar. Te Donald Trump or torfóttu házir accíl de Donald Trump beca beci hátiyar ókkol modot alok gorí, beca beci modot ókkol ehón foila zibá Biden or torfóttu dito, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol dito, endilla, no dito, beca beci 20 tonor uore zin dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol asé, ín no dito, ín ehón Donald Trump aiyóre endilla hátiyar uddá approve gorí di félaiye. Mani Israelor torfóttu ehón zendilla hátiyar ókkol Amerikattu kinto mone hoó, endilla kini faribó, zendilla estemal goitto mone endilla estemal gorí faribó. Kintu Bidenor thaimor mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol accíl, ínore no de, ar diyé de óileyo ejazot no de, ínore estemal goríbolla bóli. Kintu Donald Trump or torfóttu ín abar noiya gorí beca beci hótornak gorí ham ínore cúru goijjé. Te bái, endilla gorí Donald Trump or torfóttu hátiyar ókkol de dóile te Israele ki goríbo onora to hoi faro, onora só, nizor fuare nizor maye dóri baade hañder, bidiyo ibá, gura bidiyo ibá, onora bidiyo ibá no lagai de, maye fuare dóri hañder ar hoódde, e ki ókkole, e ín, e ze zalem ókkole, e Zionist íne añár fuare ki goijjé, mila maijjé, ar hás gorí Western ally ókkol zin asé, íne sáñt diyóre, e duniya gín bon gorí, mani, e zin Europe dec ókkol asé, West, focimar elakar dec ókkol asé, ín só ar Israel e Zionist ín só, e duniya zore ki gorí, bon gorí, duniya gín bon gorí óre, añár fuare maral goijjé de hoiben, guzori guzori hañder de bái. Guzori guzori hañder de Western focim dec íne de ar Israel e Zionist íne ducmon íne. Buijjó né bái, bon gorí óre, ally ókkol ín bekkúne bon gorí óre, añár fuare maral goijjé de hoiben, guzori guzori fuare dóri hañder de bái. E bidiyo ibá zodi añáre gura deháile bái, beci betala óibo, YouTube or torfóttu guideline mari fare, tolla onora sóbi loi óre buzai di de. Te ibá endilla hámlar zoriya, endilla zin lattat gorí zar, endilla hámlar zoriya 7 Októbor 2023 lóti e foijjonto Israelor hámlar zoriya bóle bái 800 Folostini zin kéla de player ókkol asé, dhoilla bodhoilla kéla de player ókkol zine bidecót zaiyóre kéla. Hotá buijjó né bái, hondilla? Bidecót zaiyóre, oinno decót decót, bidece bidece, duniyai duniyai zaiyóre kéla de endilla ki ókkol, kéluwar ókkol bái, buijjó né? Israelor to 2 bosór inor bútore, buijjó né bái, hodún 7 Októbor aile mottor 2 bosór borabor ói zaibo. Ei 2 bosóror bútore 800 endilla kéla de player ore Israele hámla gorónor zoriya Gazar mazé mara giyé de. West Bank or mazé mara giyé de endilla asé. Te bái, añí onora sirif duwá bidiyo deháiyum, er bútore uggwá bidiyo deháiyum de bóilde sobut hísabe Israelor torfóttu Gaza hoódde añára hána sura ziyódde thaimor mazé hámla no gorí en hoiré hoór, kintu onora só Israel hámla gorónor zoriya ze manúic ókkol asé hána sura ziyódde giyé de endilla lorasora goijjé, endilla duadi goijjé de endilla onora dekíle buzíba. Ei lorasorar mazé bout manúic mara zaibo, Israel hámlar zoriya to mara zaibo zaibo. Ei manúic ókkol endilla lorasorar mazé beca beci manúic ókkol mara zaibo, onora bidiyo gán só. Te bái, añí onora areggwá bidiyo zibá deháiyum, íba óilde West Bank or mazé, West Bank or Israel IDF e Folostini gór ókkolor mazé raid goijjé, raid goijjé de bái, onora góror mazé góli endilla lutfat goijjé de, onora dekíle laibo de, zuún góillil un insán no, iín óilde fola kutta kuñur ókkolor uggwá zak, Folostini maincór górot góille, yá abar tobá goijjé górore. Buijjó né bái, endilla dóngco goijjé diya. Górot góli ziyán fai, muúntu yíanor ikká báñgi félai, yíanor ikká báñgi félai, yíanor ikká báñgi, zattú zemilla mone hoó, endilla dóngco ókkol bútore góille, onoráttu laile, laibo de, e decór militari ekkán góror mazé raid goitté góille, tará ziín lage iín tuwaibo bái. Endilla tobai, buijjó né? Hoto roilla muúntu ziyán foijjé yíanor báñgi félai, muúntu ziyán foijjé lati, mane onora bidiyo saile buijjó, onora bidiyo asé. فايتين على دار محمد صقر، مكسرين محتوياتها ومعتقلينه. يلا، يلا. أولاده في أوضتي هان. خليك، خليك، مش مشكلة. وين النسوان راحوا؟ لا، تصور. طيب، عادي، مش مشكلة، المهم مبين إنه مخربين الدنيا كلها. أخذوا إشي من الدار؟ طب فقدوا الدار. أخذوا إشي، حطوا إشي، والله ما بتعرف يعني. هاي العالم في محتويات المنزل، دار محمد صقر ومعتقلين محمد صقر. جوزك عسكري إشي؟ ابني. ابنها جوز عسكري؟ ابني، آه، في المالية العسكرية. في المالية العسكرية. الله يهونها يا أمه. الحمد لله على السلامة يا أمه. Tobe ekkán sobse dor sintar hoór, onora sóbi dekódde maya hoiba. Ibá e mobailor mazé dahádde ibá age hondilla accíl. Tobe ibá endilla óiye de sirif or sirif hána fani háile faron zoriya bái. Israel to hána fani re sobse dor hátiyar hísabe estemal goré bái. Onora só ei maiyafuar bodi, gar bodi hondilla bái, sirif maya hoiba no. Beca beci ehón gura fuain hondilla ki goré. Zin endilla hána gura fuaindor hána zin asé. Ín hái no faron zoriya beca beci gura fuain ókkol mara zar. Onora yar age report ot beca beci manúic ókkol mara zar hánar zoriya bái, gura fuain, bura, házuri, hár ek tokkar manúic hánar zoriya beca beci manúic mara zar. Hána suraibar hísabe natok gorédde zin NGO asé, íba yó beca beci hána suraibar manúic ókkol ínore marer. Onora só maiyafuar hálot, gar hálot hondilla asé. Onora sóbi yián ziyán dekór, yiánor zoriya onora ettor gori dahái de, yiánolla bóli YouTube or torfóttu bout dhoilla gori fai yiánor mazé. Tobe YouTube e endilla Israel YouTube e yó, Facebook e, YouTube e, Instagram, Twitter, Microsoft, hár eggúa zin platform asé, dhoóñr dhoóñr social platform asé, iín yó Israel or fundai goré bái. Etolla onora añí beca beci video zin asé dahái no fari, dahá zoriya bái, beca beci sintar sóbi ókkol asé, beca beci ocántir sóbi ókkol asé, onora dekíle hañdiba, buzón bái, endilla sóbi ókkol asé, añí onorare dahái no fari de, sirif e YouTube or social ziba ki asé, kanun asé, íbar hélaf óiye engori buk gori añár channel ot oinno kessú aibó, yián dahái no fari de, buzón bái na? Tobe hálot onora dekó, Gazar hálot, onora maincór hálot, bukkor hálot, onora buzí fariba bukkor hálot, onora ek thaimot accíla de yiánolla bóli buk hodin hondilla jinis házuri bái na, Gazar manúic ókkol iín hána log no fadde hodinor fán lage onora bafo. Gar hálot hondilla só bái. Íba nizor sóbi diya e jinis añí buzáibolla saá de, añí ek thaimot hondilla accílam. Ehón hána hái no fari zoriya, e Israel hána, Amerika hána bon gorónor zoriya añár hálot hondilla óiye, fura duniyai dahá de bái ni. Tobe nai, onora yá zin hoiyum, Iran babote zin asé, inore házuri ziba Kim Jong Un asé, North Korea, házuri North Korea torfóttun Israel ore domki diye ar hoiyé de añára Iran ore hámica ally hísabe, sáñti hísabe, fúañti hísabe sáñt diya tákiyum, en hoiyé bái. Israel ore de házuri, Israel ore hoiyé mane Amerika ar Europe dec bekkúnore hoiyé bái. Hámica, hámica Iran or fúañti tákiyum en hoiyé bái. Hás gorí yián tákka niyé onora hoi félai, yián óilde Russia ye Iran ore beca beci dhoóñr duka diye bái, lorai thaimor mazé beca beci dhoóñr. Tobe házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, te Donald Trump or torfóttu Iran ore hoiyé de, Iran e ki saá de óile, mani endilla sanction Iran ore zin bolok ókkol lagai, sódoriyottu, inottú, inottú neli faribó. Iran e zodi ki goré de óile, Iran e nelai di félaiyum, inottú Iran e ki goré de óile, Iran e peacefully ham goré de óile, mani cántir bóli ham goré, mani nuclear missile ókkol no bana de óile, Iran ore zin bolok ókkol lagai, sódori gorí no fare fán, in kúli dim en gorí hoiyé bái. Hás gorí. Yá baade ekkán report, arekkán buzá giyé, onora report yián só, yián mazé hoódde, Iran or torfóttu hoódde, endilla zin military action loibo hoi hoiyóre Iran ore domki di diyóre aijjó foijjonto Amerika ye gorér. Donald Trump e fore hoódde cántir hotá, yá motto Iran or torfóttu hoódde Donald Trump e domki yó der, bútore bútore, uottú fura duniyar muúntu cántir hotá hoór, kintu bútore bútore Iran ore military hamla goribo hoiyóre domki ókkol der, ar Iran e hoódde military domki der honó hotá no solibo. Amerikar military domki der honó hotá no solibo, Iran hoódde íba bilkul ki no goré, no zuke. Iran hoódde íba bilkul no zuke hoiyóre bái hoiyé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, házir bái UN or mazé ziba Iran or ziba manúic asé, íbar torfóttu 1000 UN ore hoódde, 1000 hoódde UN e ki goró, condemn goró, Israel edde Amerika ye ziba hamla goijjé Iran or uore, íba mane ki, íba hamla no gorón sa, ziba hamla goijjé Amerika edde Israel yián golot goijjé. UN ore en hoibolla bóli, ziba Iran or ki asé, UN or mazé manúic asé, íbar torfóttu 1000 UN or mazé request ókkol goré, 1000 hoór, kintu aijjó foijjonto UN ottú eddúr himmot nai de, illa gorí dhoradde Israel edde Amerikare. UN e aijjó foijjonto eddúr hotá no hoódde, Israel edde Amerika ziba Iran or hamla goijjé, íba golot. Yián illa golti ham no gorá foittó, yián golot ham goijjé, yián hoité dhoradde bái aijjó foijjonto UN. Te ei UN e añára Rohingyalla bóli ki goríbo? Folostinor maincólla bóli ki goríbo? Onora bafo na. Iran or uore ziba hamla goijjé, íba honó hotá sára, buzó né bái, ene duró ma duka diyóre dui dece hamla goijjé, íbare, íba hamla ziba goijjé, íba golot goijjé, en hoibolla tor himmot Iran ottu, sorry, UN ottu nai. Ei UN e ham goríbo hoilé báiyain, buijjó né? Refugee lla ham gorédde hoilé, hoilla ham goríbo onora báfo na. Yiánor ham ki gorí faribó, onora báfo. Tói báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, hás gorí Iraniyo Israelor bútore endilla jasus ókkol diyé, endilla Iranor official ókkolore maribólla. Hás gorí onora só endilla official ókkol, hás gorí endilla Israelor fulicor tar zibá Shin Bet asé, jasusi goré de Shin Bet asé, Mossad, Shin Bet, fulic, ítara mili zuliyóre endilla Iranor, hás gorí Israelor bútore hodún endilla manúic giraftar goijjé, Yahudi ókkol zune Iranolla bóli ham goré, tiañr zoriya, tiañ faibolla bóli zendilla Mossade Iranor mazé bútore hámla ókkol gorí gorí manúic ókkol mari félaiyé, endilla Iraniyo tiañ diyóre en hodún manúic Israelor bútore banaiyé, zune Israelor official ókkolore maribólla bóli ham goré, buijjó né báiyain, jasusi goré. Endilla manúic ókkol Israele giraftar goijjé, en hoiyé hoiyé. Tói báiyain, ar hodún onorar muúntu noya sóbi dim, ziín Iran hámla goijjé liyar age, Israel ttú sóbi ban gorónor zoriya, endilla media ókkolore ín goittó nodonor zoriya, gorí no fare, onora sóbi ziín dekór, endilla báiyain Iran ttú hámla goijjé de, ziín beca beci zoille, yar sóbi ókkol loi aicíl manúic ókkolottu, kintu social media mazé tuli no fare de, Israele ban gorí diyé de yíanor zoriya. Israele hoiyé de, honó Iranor hámlar sóbi endilla honó ekkán social media mazé upload gorá no zaibó, Israelor bodnam óibo hoiyóre. Tói báiyain, kintu ehón tomar bíbar lori giyé, manúic ókkol endilla upload gorá, onora só Iranor hámlar zoriya Israelor bútore hondilla hálot ókkol onora sóbi sailé buzí farer. Tói báiyain, onorare yar ziyán hoiyum de Russia Ukraine or babote, yar bade onorare Thailand or hotá hoiyum. Tói báiyain, hás gorí onora só report or mazé hás gorí yián tún hon alok gorí gorí Ukraine or Russia lorai abar bari giyé, Ukraine or torof beca beci hámla goijjé, hámla ínor juab Russia ttún beca beci diyé báiyain. Hás gorí onora só report or mazé zibá ki asé Ukraine or ze president asé, ítar toroftú hámla goijjé de hotá yalla mato ekkán ítar toroftú dhoóñr hotá hoiyé de óilde, Zelensky toroftú hoiyé de, añí mani ettún foijjonto hámla gorát tákiyum, mani fight gorát tákiyum, Russiar hélaf zettún foijjonto añí fari, mani zettún foijjonto añí fari, ettún foijjonto Russiar loi hámla gorát tákiyum, yián mani hámla, lorai bon goríbar honó nam no lor báiyain. Hás gorí báiyain, ítiyó zibá onora dekór eçé tún na, Ukraine or president ítiyó exact Netanyahu dhoil, buijjó né, Russiar uore hámla gorí gorí, Russiar uore hámla gorí gorí, Netanyahu zendilla Israel or prime minister ekká dikká, ekká dikká hámla gorí gorí, zendilla bút óito no decor mazé, ítare félai dibo buli raza hamottu, prime minister hamottu, ítiyó president hamottu fori zaibo buli, ítiyó jongore bilkul hótom goitto no sar báiyain. Bilkul jongore hótom goitto no sar, ítiyó ode president hamor mazé lattat tákibolla buli gorát táki fare báiyain. Ítiyó lorai gorát, lorai mane endilla laimma tákile decor mazé bút ói no faribo. Kiyá lorai ódde óile bút keéngorí goríbo, endilla bút keéngorí gorí dile president keéngorí bodoliba. Ei buijjó né báiyain, ehón fura duniyat beci soler de yián. Honó decor prime minister uggwá bútor time aile mottor asté gorí honó ekkán decor uore hámla gorí féle baade, añár decor mazé hámla soler, te bút keéngorí goríba, endilla bút gorí no óile president bodolá no zaibo. Bóle lorai, lorai solo. Ya lorai solo, ya íte íba dóijje. Buijjó né, ítiyó hoiyé de mane añí ettún foijjonto hámla gorát tákiyum, zettún foijjonto añí fari. Tílla mani hámla íte jong bon goríbar nam ekkú dó no lor. Tói báiyain, onorare yar ziyán hoiyum, Thailand or ziyán hoiyum, onora zibá maiyafua dekór, ibá Thailand or prime minister báiyain. Ibáre kiyólla suspend gorí diyé hoilé báiyain, ibáre court or toroftú suspend gorí diyé de prime minister hamottún. Ibáye bóle báiyain call maijjé, call or mazé hotá hoóde time or mazé Cambodia zibá ki asé, president mane raza asé, Cambodia mazé prime minister ók, president ók, íbar loi call or mazé hotá hoóde time or mazé bóle ibáre sáñsa dhaikke. Ibáre Cambodia senior official ibáre, raza ibáre, ibár torfóttu sáñsa dhaikke, te ibá uggwá Thailand or prime minister, ibá uggwá Thailand or raza, ibá uggwá Cambodia r raza, to tui ibáre sáñsa dhakonor motolob ki? Te ibá aró bout kessú detail táit fare, kintu añí eddur giyán no gorí, kintu oinno hóbor ma, kintu onora só hóbor zibá de New York Times, Amerikar hóbor mazé de eddur lamba no lekké de, ibár mazé lekké de, ibár torfóttu endilla hotá hoiyé de official ókkolore, Bárot decor official ókkol loi hotá hoiyé de, endilla lok faa giyé, yíanolla bóli ibáre ki gorí di félaiye báiyain, ibáre prime minister hamottú suspend gorí di félaiye, maiyafua ibáre yá. Buijjó né? Toi yían loi yían óilde Thailand or hóbor báiyain. Bárot decor official tottú hotá fabor dile uggwá line asé, kanun asé, bárot decor ontoto senior official tui uggwá decor raza óiyore, ar decor razar loi hotá hoóde ekkán alok jinis asé, kibábe hotá hoóde politically, illa bout dhoilla sodori line, political line, bout dhoilla hotá line asé. Kintu ibár hotá óite fare, e hotá inottú alok óiye, ze ibár hotá loi kessú jinis óite fare búl óiye ibáttu. Noóile illa decor public ókkole endilla gorí ibár hélaf ki goijjé de, ibár protest goijjé de, endilla gorí dhouwari diyé de. Aijja ibár torfóttu, court or torfóttu mane action lowa foijjé, action lonor zoriya ibár nizor gali accept goijjé, zibá hotá hoiyé ibár torfóttu hoóde mane court e ze suspend goijjé añáre, toi añí yíanor mazé razi así, en hoi ibár torfóttu nizor gali accept goijjé, ibár video ibár nizor suke dekí. Toi ibár ibáre endilla gorí ki goijjé, suspend gorí diya giyé court ottún, prime minister hamottún. Óite fare abar kessú din baade, 40 dinor bútore ibár torfóttu bout kure aró investigate goríbo. Kiyór babote ibá e hotá in baade decor foreign hotá ókkol hoór ene iniri, yá baade óite fare ibá abar óite fare. Noóile ar zon óibo diri Prime Minister. Te bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te bái, hóbor uggwá kagir lamba mikká házir hóbor onora dekí beca beci hóbor. Te bái, onora ki goríba, video ibá share gorí support gorí zaiba. Channel ot subscribe gorí support goríba. Te bec kom óile comment ot hoi zaiba, incállah hámaká búmika ar thík gorí bála buli kucíc goijjum. Bái, házir ekká record or mazé ekká na gorí, ar record gorí de time or mazé ekká beca beci dekká to manúic ókkol beca beci mate bái. Te bái, honó mikká buc háli zaga nái, manúic nái dilla, era hoto gora, era hoto duan, ekkán ekkán táke ese, ekkán record or mazé, baáttu abas zibá gorí, ibá zone ar hotáre buzí no fare, hon atula, kintu añí fura furi kucíc gorí bái, onora buzáibolla buli dhon dhon abas loiyóre, kintu tou baade iye gorí gadil bái, ene nái keén goittám, onora asa buzor halot iyanor. Te bái, onora assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, onora video share gorí support gorí, aijja hóbor loi.